דער אלטער רבי זאגט אין סימן תצ"א, סעיף ג', אז מי שנמשכה סעודתו במוצאי יום טוב האחרון של פסח עד לאחר צאת הכוכבים מותר לאכול חמץ בסעודה. אזוי ווי מיר פירן זיך דאך מען האט די סעודת משיח און ס'ציט זיך בדרך כלל נאך צאת הכוכבים, איז קען מען ברענגען משקה וואס מען קויפט אפ פון גוי און מען קען פארברענגען אויף די משקה. אף שעדיין לא התפלל ערבית ולא הבדיל כלל. און ער זאגט אויף דעם דריי טעמים. יעדער איינער פון די דריי טעמים איז פארבונדן מיט נאך דינים. וועלן מיר ארומרעדן וואס די דריי טעמים וואס דער אלטער רבי ברענגט אראפ, און ווי דאס שטימט מיט אנדערע דינים אין דעם ענין. אנהייבנדיג מיט דעם וואס ער זאגט אז אפילו ער האט נאך נישט געדאווענט מעריב ולא הבדיל כלל, לא הבדיל כלל מיינט נישט נאר אז ער האט נישט געמאכט קיין הבדלה על הכוס, נאר האט ער אפילו נישט געזאגט קיין ברוך המבדיל בין קודש לחול, איז דאך ביי אים נאך אלץ יום טוב, פון דעסוועגן קען ער עסן חמץ, לפי שאיסור חמץ אינו תלוי בהבדלה כלל, דכיוון שחשכה הוא לילה לכל דבר, וכבר הלכה ממנו קדושת יום טוב, הגם ער האט נישט געזאגט קיין ברוך המבדיל בין קודש לחול. וואס לכאורה די הבדלה וואס מען זאגט איז דאך צו ענדיגן דעם יום טוב. פון דעסוועגן זאגט ער אז דאס איז נישט פארבונדן מיט דעם. וואס איז טאקע דער טעם וואס מען זאגט ברוך המבדיל בין קודש לחול און מען טוט נישט מען טוט נישט קיין מלאכה ביז מען זאגט ברוך המבדיל אדער ביז מען זאגט הבדלה אדער אתה חוננתנו אין שמונה עשרה? זאגט ער אויף דעם אין סימן רצ"ט סעיף ט"ו, אף על פי שיצא השבת והוסיף מחול על הקודש, פון דעסוועגן אסור לאדם שיעשה חפציו קודם שילוה את המלך, ער זאל נישט זאגן טון קיין מלאכה ביז מ'איז מלווה דעם מלך, דהיינו שיבדיל על הכוס, או בתפילה, און שפעטער זאגט ער אין סעיף ט"ז אז אפילו אם רוצה לעשות אפילו מלאכה גמורה קודם שיבדיל בתפילה על הכוס, אומר ברוך המבדיל בין קודש לחול בלא שאומר מלכות, און ער קען טון די מלאכה. איז ער דאך מסביר אז ניט דער טייטש איז וויבאלד אז ער האט נאך נישט געמאכט קיין הבדלה איז נאך ביי אים שבת אדער יום טוב האט זיך געענדיגט דער שבת, אבער ס'איז א דין אז אסור לאדם שיעשה חפציו קודם שילוה את המלך, דארף ער פריער מלווה זיין את המלך איידער ער טוט א מלאכה. זאגט אויף דעם דער אלטער רבי אז דער דין אז מען דארף נישט טון קיין מלאכה ביז מען איז מלווה את המלך האט נישט קיין שייכות צו עסן חמץ, דער פסח איז געענדיגט, דער שבת איז געענדיגט גלייך ווען ס'גייט ארויס, אפילו פארדעם וואס מען זאגט הבדלה, אפילו פארדעם וואס מען זאגט ברוך המבדיל, נאר ס'איז פאראן א איסור איידער איז מלווה את המלך זאל ער נישט טון קיין מלאכה. דער דין איז נישטא אז איידער ער איז מלווה את המלך זאל ער נישט עסן קיין חמץ, דאס איז א דין אין מלאכה אז מען האט מתקן געוועזן אז ער זאל נישט טון קיין מלאכה ביז ער זאגט ברוך המבדיל, דערפאר איז אפילו אויב ער האט נאך נישט געזאגט קיין ברוך המבדיל קען ער עסן חמץ ווייל דער יום טוב איז געענדיגט. שטעלט זיך די שאלה, אויב עס רעדט זיך סך הכל וועגן זאגן ברוך המבדיל, וואס דארף מען מאכן א גאנצן סעיף מיט עטליכע פרטים אין דעם אז מען מעג עסן חמץ פארדעם וואס האט געזאגט ברוך המבדיל? זאג ברוך המבדיל און עס חמץ וועט זיין אן קיין פלפולים. איז דער טעם וואס ער קען נישט זאגן קיין ברוך המבדיל, ווייל ער זאל זאגן ברוך המבדיל זיך בייטן דער גאנצער דין. דער דין איז אז מען עסט א סעודה שבת אדער יום טוב און ס'גייט אריין אין שפעטער נאך צאת הכוכבים, שפעטער בשעת מען בענטשט זאגט מען רצה אדער יעלה ויבוא. במה דברים אמורים אז ער האט נישט געמאכט קיין הבדלה און נישט געדאווענט קיין מעריב. אויב ער האט שוין געזאגט הבדלה, אדער אפילו מען זאגט ברוך המבדיל, קען ער שוין מער נישט זאגן קיין רצה, ווייל ער האט שוין געזאגט אז ס'איז שוין געענדיגט דער שבת, און ס'ווערט תרתי דסתרי. ווי דער אלטער רבי זאגט אין סימן קפ"ח אין סעיף י"ז אין דעם צווייטן קטע, אז בכלל ערשטנס זאגט ער אין ערשטן קטע היה אוכל בשבת ונמשכה סעודתו עד שחשיכה אפילו כמה שעות בלילה מזכיר של שבת בברכת המזון, אבער אם התפלל ערבית באמצע סעודתו שוב אינו מזכיר בין המאורע של אותו היום, ווייל יהא נראה שדבריו סותרים זה את זה, שתחילה התפלל תפילת יום שלאחריו, דאס הייסט אז ער האט געזאגט אז ס'איז שוין געענדיגט דער שבת, שפעטער זאגט ער רצה פאר פריער, איז דאס א סתירה. די זעלבע זאך איז ער האט נישט געדאווענט מעריב אבער ער האט געזאגט הבדלה, איז האט ער שוין אויכעט געזאגט אז ס'איז שוין געענדיגט דער שבת, קען ער מער נישט זאגן קיין רצה ווייל ס'איז א תרתי דסתרי. איז במילא פארשטאנדיג אז ער קען נישט זאגן קיין ברוך המבדיל, ווייל יעמאלט וועט ער נישט קענען זאגן קיין קיין יעלה ויבוא שפעטער אין בענטשן. ער וויל ממשיך זיין די סעודת יום טוב און בענטשן מיט יעלה ויבוא, אבער ער וויל עסן אין די סעודה וויל ער טרינקען משקה, זאגט מען ער קען, ברוך המבדיל קען ער נישט זאגן, אבער ער קען עסן חמץ. שטעלט זיך אויף דעם דער משנה ברורה און זאגט אז אויב ער זאל עסן חמץ האט ער שוין געטון א פעולה וואס איז נישט יום טוב, קען ער שוין נישט זאגן שפעטער ברכת המזון קען ער שוין נישט זאגן קיין יעלה ויבוא ווייל ס'איז א סתירה. ברענגט עס אראפ דער רבי אין ליקוטי שיחות, און ער איז תמה אויף דעם משנה ברורה א שטארקע תמיהה, וואס זאגט דער משנה ברורה, דער דין פון אלטן רבי'ן איז דאך אין מגן אברהם, וואס זאגט ער אז דער מגן אברהם רעדט וועגן אימיצער וואס האט שוין געבענטשט און געזאגט יעלה ויבוא, יעמאלט טאר ער דאך נישט עסן ביז מען זאגט הבדלה, מוז מען זאגן אז ער האט ער וויל עסן פארן בענטשן. איי דו זאגסט עס איז א סתירה? שטייט ערגעץ ניט עס איז א סתירה, שטייט אין די סעיף קפ"ח אז אויב ער האט געזאגט הבדלה בדיבור און ער האט שפעטער זאגן יעלה ויבוא איז דאס א סתירה וועגן בדבריו וואס ער האט פריער געזאגט אז שוין געענדיגט דער יום טוב און שפעטער זאגט ער יעלה ויבוא. אבער דאס וואס ער טוט א פעולה וואס ער עסט חמץ, ער מעג עסן חמץ ווייל שוין געענדיגט דער יום טוב, ווי וואס איז שייכות צו דאס צו דעם צו דעם וואס ער זאגט שפעטער יעלה ויבוא. ווי דער ווי דער רבי שרייבט אין די הערה, ויש לומר שאינו דומה לדין הנ"ל בסימן תקפ"ח, שם דבריו סותרים, כלשון אדמו"ר הזקן בשולחנו, תחילה התפלל תפילת יום שלאחריו ואחר כך מזכיר מיום העבר, מה שאין כן בנידון דידן שמדובר באכילה, ער האט געגעסן חמץ, איז דאס נישט קיין סתירה, א פעולה איז נישט קיין סתירה, במילא וועט ער קענען עסן טרינקען משקה, און שפעטער ביים בענטשן וועט ער קענען זאגן יעלה ויבוא, ווייל ער האט קיינמאל נישט געזאגט בדיבור אז דער יום טוב איז שוין דורכגעגאנגען. באמת געפינען מיר א דין אז נאר דער דיבור מאכט אז מ'זאל נישט קענען זאגן קיין יעלה ויבוא, אבער אנדערע זאכן מאכט נישט, אפילו ער טוט זאכן וואס מ'קען נישט טון שבת נאר בחול. דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין סימן רס"ג סעיף כ"ה, זאגט ער אז דער וואס מתאחר להתפלל ערבית מוצאי שבת, איז ער קען דאך נישט טון קיין מלאכה, ווי געזאגט פריער ווייל ער ביז ער איז מלווה את המלך קען ער נישט טון קיין מלאכה, אבער ער קען זאגן א צווייטן א צווייטן איד וואס האט שוין געדאווענט מעריב און שוין געמאכט הבדלה ער זאל טון פאר מיר א מלאכה, גיט ער צו אף על פי שאחר כך יזכיר עדיין של שבת בברכת המזון, איי ער האט געטון א זאך וואס מען טאר נישט טון שבת, האט ער געטון דאס וואס מען זאגט מען קען נישט זאגן קיין ברכת יעלה ויבוא אדער רצה, דאס איז בשעת ער האט געזאגט א זאך וואס דאס מיינט אז ער איז שוין נישט שבת, ער האט געזאגט הבדלה. אדער געדאווענט מעריב מיט מיט אתה חוננתנו. אבער דאס וואס ער האט געגעסן חמץ אדער וואס ער האט געטון געהייסן א צווייטן טון א מלאכה פאר אים, דאס איז נישט קיין סתירה בדיבור, און ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם. און ממילא דאס איז דער ערשטער ביאור וואס דער אלטער רבי זאגט, אז וויבאלד אז דער דאס וואס מען טאר נישט טון קיין מלאכה פאר הבדלה, דאס איז א דין אין מלווה זיין דעם מלך. צו עסן חמץ האט עס ניט, ווייל דער טאג איז שוין געענדיגט מעג מען עסן חמץ, אפילו ער האט נאך נישט געזאגט קיין יעלה ויבוא, קיין ברוך המבדיל, און אפילו ער גייט נאך שפעטער זאגן יעלה ויבוא, איז דאס נישט קיין סתירה. דאס איז דער ערשטער טעם וואס דער אלטער רבי ברענגט אראפ. שפעטער גיט ער צו א צווייטן טעם. לכאורה שטעלט זיך די שאלה, ער האט נאך נישט געזאגט קיין הבדלה, אבער האט שוין געענדיגט דעם יום טוב, געענדיגט דעם יום טוב קען ער מער פארברענגען אויף משקה, אבער ער עסט דאך די סעודת משיח, די סעודת משיח עסט ער ביינאכט, דאס עסט ער, פארוואס איז דאס סעודת משיח, סעודת יום טוב? ווייל תוספות יום טוב איז דער תוספות יום טוב ווערט נאך נישט געענדיגט, ווייל ער עסט דאך די סעודה, ווי קען ער עסן חמץ? איז מסביר אויף דעם דער אלטער רבי דעם צווייטן טעם, אף להוסיף מחול אל הקודש אינו צריך כי אם לענין שביתת יום טוב ממלאכה, שזה נלמד ממה שכתוב תשבתו שבתכם. כמו שנתבאר בסימן רס"א, אבל לענין שאר דברים התלויים בקדושת היום, כגון מצוות מקרא קודש, איז דארף מען נישט מוסיף זיין. להוסיף מחול אל הקודש איז נאר מלאכה. וואו זעט מען אז מוסיף מחול אל הקודש איז נאר מלאכה? צייכנט ער דא סימן רס"א אין סעיף ד'. זאגט ער יש אומרים שמצוות עשה מן התורה להוסיף מחול אל הקודש באיסור עשיית מלאכה בכניסת שבתות ויום טובים וביציאתם. פון וואנעט לערנט מען זיך אפ? ווייל עס שטייט אין פסוק ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב און ער פירט אויס תשבתו שבתכם. דאס מיינט אז ס'כולל יום טובים. רעדט זיך אויס אל תשבתו שבתכם רעדט זיך וועגן מלאכה. איז די תוספת מחול אל הקודש איז אויכעט נאר וועגן מלאכה און נישט וועגן עסן חמץ. גיט ער צו ווייטער, אבל לענין שאר דברים התלויים בקדושת היום, כגון מצוות מקרא קודש עיין סימן תקכ"ט, אין צריך להוסיף מחול אל הקודש. וואס איז די דין פון מקרא קודש? מקרא קודש איז דער דין פון עונג שבת און יום טוב. דער דין פון עונג שבת און יום טוב לערנט מען ארויס פון מקרא קודש. ווי דער רמב"ן טייטשט אפ, ברענגט זיך אפ אין אלטן רבי'ן שולחן ערוך, מקרא קודש מיינט אז מען קלייבט זיך צונויף אינעם הייליגן טאג אויף עסן צוזאמען, דאס איז די סעודה. זאגט ער אויף דעם, און ווען דער צייכנט ער צו סימן תקכ"ט, זאגט ער כשם שמצוה לכבד את השבת ולענגו, כך ימים טובים שנאמר לקדוש השם מכובד וכל ימים טובים נקראו בהם מקרא קודש. אלע יום טובים הייסן מקרא קודש, מקרא קודש מיינט עונג, במילא איז יום טוב דארף זיין אויכעט דער עונג יום טוב. זאגט ער אויף דעם אז אויף דעם דין פון עונג יום טוב שטייט נישט מען דארף מוסיף זיין מחול אל הקודש. מוסיף זיין מחול אל הקודש איז נאר דער דין פון תשבתו שבתכם מען זאל נישט טון קיין מלאכה. דא האבן מיר דאך שוין געזאגט אז ער קען נישט טון קיין מלאכה ווייל ער איז מוסיף מחול אל הקודש און ווייל ער האט נאכנישט געמאכט קיין הבדלה. אבער דאס וואס ער עסט חמץ, דאס איז פארבונדען מיט די סעודה, די סעודה איז נישט קיין תוספות קודש, תוספות מהיום אל הקודש. דאס אין פשטות וואס ער זאגט דא. באמת איז דאס נישט קיין פשוט'ע זאך. ס'איז פארהאן דעם א מחלוקת, און דער אלטער רבי ברענגט אראפ די מחלוקת, און ער ברענגט עס אראפ אין צוויי פלעצער. און לפי איין אופן. איז די סעודת יום טוב און שבת האט יא א שייכות צו תוספת מחול לקודש. וואו זעהן מיר דאס? שטעלט זיך דער אלטער רבי אין סימן רס"ז, זאגט ער אז א מענטש קען מאכן קידוש און עסן די סעודה פון פלג מנחה ולמעלה אפילו פאר מעריב, ובאכילה זו שבעוד יום יצא ידי חובת סעודה אחת מג' סעודות שחייב לאכול בה בשבת, כיוון שכבר קיבל עליו תוספת שבת נעשה אצלו כשבת עצמה לכל דבר. זאגט ער אז שבת דארף מען עסן דריי סעודות, און טאמער די ערשטע סעודה האב איך געגעסן אין תוספת שבת, האב איך יוצא געווען די סעודה. זעט מען אז תוספת שבת איז אויכעט לגבי די סעודה. שפעטער ברענגט ער אראפ א צווייטע דעה, צווייטע דעה זאגט ויש מחמירים אז אויב ער מאכט די סעודה פריער דארף ער ממשיך זיין די סעודה בלילה, און נאכדעם וואס ווערט צאת דארף ער עסן א כזית לכל הפחות אחר צאת הכוכבים כדי שיקיים ג' סעודות בשבת. דאס מיינט אז דאס וואס ער עסט פריער איז דאס א גלייכע זאך, אבער צו דעם דין פון תוספות ווערט דאס נישט, דאס ווייסט דאס ווערט נישט אז ער האט געגעסן א סעודה אין שבת, ער האט געגעסן א סעודה פאר שבת. לפי די צווייטע דעה איז פארשטאנדיג וואס ער זאגט דא, אז הגם אז ער עסט א סעודה, אבער ער עסט חמץ, ווייל די סעודה איז נישט פארבונדן מיט תוספות שבת, מיט תוספות יום טוב. אבער לפי די ערשטע דעה, אז אפילו ווען ער עסט דארטן א סעודה איז ער יוצא, ווייל דער תוס' ווייל ס'איז תוספות שבת, און די זעלבע זאך תוספות יום טוב, איז דאס דאך תוספות, ער עסט דאך אז ס'ווערט תוספות אז די סעודה קען רעכענען זיך אז ער האט געגעסן שבת. און פארוואס זאגט ער אז די אלע דינים פון תוספות רעדט זיך נישט וועגן מקרא קודש רעדט זיך נישט וועגן די סעודה? דאס איז ווען דער שבת הייבט זיך אן. און די זעלבע צוויי דעות ברענגען זיך אין אלטן רעבן לגבי סיום השבת ווען ער האט געגעסן און ממשיך געווען די סעודה ביינאכט. האבן מיר שוין פריער געזאגט אז מען עסט די סעודה ביינאכט קען מען זאגן רצה אדער יעלה ויבא. פארוואס? ברענגט ער אראפ אין סימן קפ"ח סעיף י"ז צוויי דעות, היה אוכל בשבת ונמשכו סעודתו עד שחשיכה אפילו כמה שעות בלילה מזכיר של שבת בברכת המזון, והוא הדין לראש חודש חנוכה ופורים. ראש חודש און חנוכה און פורים האט נישט קיין דין פון תוספות. תוספות איז נאר ביי זאכן וואס האבן די שייכות מיט יום טוב און שבת. און פארוואס קען ער זאגן דארטן יעלה ויבא אז ער עסט די סעודה בראש חודש ביינאכט? איז ער דארטן מסביר וויבאלד אז די אנהייב סעודה האב איך געגעסן נאך אין ראש חודש און איך בענטש יעצט אויף דעם וואס איך געגעבן די ערשטע די אנהייב סעודה, איז במילא קען איך זאגן רצה. דאס איז איין דעה. שפעטער ברענגט ער אראפ א צווייטע דעה, ויש אומרים שבראש חודש חנוכה ופורים הואיל ואין בהם תוספת מחול על הקודש אינו מזכיר מעין המאורע אחר שיצא היום. אז ער האט געגעסן א סעודה ראש חודש אדער חנוכה און פורים, די סעודת פורים האט ער אנגעהויבן ס'איז געווען פארנאכט, און אריינגעגאנגען און געגעסן שעות שפעטער, איז פארהאן א דעה מען זאגט נישט קיין יעלה ויבא קיין על הניסים, פארוואס? ווייל ס'שוין דורכגעגאנגען. איי שבת זאגט מען יא? שבת זאגט מען ווייל דאס וואס איך האב געגעסן ביינאכט איז אויכעט שבת ווייל ס'איז תוספות שבת און תוספות יום טוב, אבער ביי ראש חודש און חנוכה און פורים וואס איז ניטא קיין דין פון תוספות קען מען נישט זאגן. איז זעט מען אז לפי די ערשטע דעה וואס מ'זאגט רצה וואס מ'זאגט על הניסים אפילו מוצאי פורים האט דאס נישט קיין שייכות צו דעם תוספות, אבער לפי די צווייטע דעה איז דאס וואס מען זאגט יעלה ויבא בשעת מען עסט די סעודה ראש חודש יום טוב ביינאכט איז דאס מצד דעם ווייל ס'איז תוספות יום טוב, איז לפי די דעה אז ס'איז תוספות יום טוב הייסט דאך אז דאס וואס ער עסט די סעודת. יום טוב אין סוף פון פסח, און ער עסט עטליכע שעות אין נאכט די סעודת משיח, איז דאס יום טוב, דאס איז תוספות יום טוב, איז ווי זאגט ער דא אז וויבאלד אז תוספות יום טוב איז נאר לגבי מלאכה נישט לגבי מקרא קודש נישט לגבי די סעודה, קומט דאך אויס אז לפי יענע דעה איז דער תוספות יום טוב איז יא לגבי די סעודה. איז אין הכי נמי. גיט ער שפעטער צו נאך א דריטן טעם, ווייל דער צווייטער טעם העלפט נאר לפי די צווייטע דעה, לפי די דעה אז תוספות שבת איז נישט לגבי די סעודה, דערפאר בשעת מען עסט די מען הייבט אן די סעודת שבת פאר פאר צאת הכוכבים דארף מען ממשיך זיין די סעודה ביינאכט און עסן א כזית ביינאכט. און טאמער מ'איז ממשיך די מ'הייבט אן די סעודה מיט צום סוף יום טוב און מ'איז ממשיך ביינאכט דארף מען זאגן רצה אדער יעלה ויבוא וויבאלד עס איז נאך אלץ תוספות יום טוב און תוספות שבת. לפי דעם איז ניט פארשטאנדיג דער מיטלסטער טעם וואס ער זאגט. אויף דעם גיט צו דער אלטער רבי ס'איז פארהאן א דריטער טעם. אפילו מ'זאל זאגן אז די סעודה איז יא תוספות יום טוב, במילא עסט ער א סעודה פון יום טוב, אבער דער איסור פון אכילת חמץ האט נישט קיין שייכות צו יום טוב, נישט צו יום טוב און נישט צו תוספות יום טוב. ווי ער זאגט די דריטן טעם. וכל שכן לענין אכילת חמץ שאינו תלוי כלל בקדושת היום שהרי בחולו של מועד אסור לאכול חמץ. ווי קען מען זאגן אז דאס איז פארבונדן מיט תוספות און וואס איז ממשיך דעם יום טוב אויף שפעטער, דער איסור אכילת חמץ איז די גאנצע 7 טעג אפילו חול המועד, דארטן האט דאך נישט קיין שייכות צו יום טוב, זעט מען אז דער איסור איז פארבונדן מיט די 7 טעג, די 7 טעג די שבעת ימים האט זיך געענדיגט. איז מאכסט תוספות יום טוב אין די סעודה, דאס איז מאכסט תוספות יום טוב, דער איסור אכילת חמץ האט נישט קיין שייכות צו יום טוב, האט א שייכות צו חול המועד, במילא אויף דעם גייט נישט קיין תוספות, במילא דער דריטער טעם וואס מען וואס מען קען עסן חמץ גלייך נאכדעם וואס גייט ארויס דער טאג אפילו מען האט נאכנישט געדאווענט קיין מעריב און אפילו מען האט נאכנישט געזאגט קיין ברוך המבדיל. עס איז פארהאן א ענדליכער דין ביי פסח. מיר האבן געזאגט פריער אז ביי שבת איז פארהאן א מחלוקת צי דער כזית וואס איך עס אין תוספות רעכנט זיך סעודת שבת. ביי פסח איז הכל מודים אז עס רעכנט זיך נישט. וואס איז דער דין ביי פסח? ביי פסח דארף מען עסן מצה די ערשטע נאכט, וויל ער מאכן תוספות, זאגט לכל הדעות אז דארטן קען מען נישט עסן פריער, פארוואס? ווייל עס שטייט בערב תאכלו מצות, דער דין פון אכילת מצה איז נישט פארבונדן מיט תוספות, תוספות איז טאקע יום טוב, אבער דעם עסן פון אכילת מצה איז נישט גענוג אז דו עסט יום טוב, דו עסט עסן בערב. דאס איז לגבי יום מצה, פון מצה איז נאכנישט קיין ראיה אויף חמץ, אבער דא זאגט מען אויכעט די זעלבע זאך לגבי חמץ. חמץ איז דער דין פון דעם שבעת ימים, מצה איז דער דין פון בערב תאכלו מצות. די אלע דינים פון תוספות יום טוב, די אלע דינים פון פארדעם וואס מען האט געזאגט ברוך המבדיל, דאס איז נאר לגבי מלאכה, אדער אפילו לגבי די סעודה. לפי איין דעה, אבער לגבי אכילת מצה און לגבי אכילת מרור און לגבי אכילת חמץ דאס איז נישט פארבונדן, גלייך ווי ס'גייט דורך דער טאג קען מען עסן חמץ, במילא מיינט דאס אז מעיקר הדין דער רבי האט אמאל געזאגט מ'זאל עס נישט טון, אבער מעיקר הדין איז בשעת מ'איז מאריך אין די סעודת משיח קען מען פארברענגען אויף משקה און ס'רעכנט זיך נאך אלץ א סעודת משיח ביז מ'זאל זוכה זיין צו סעודת משיח במהרה בימינו.